Ikasad ko sa sapa guys. Nato ba kayo mga uyabang? Sa among pag-update sa sapa, mao jud ni among kuha. Dagko kay mga uyabang. Tanawan niyo guys. Grabe daghanas uyabang sapa. Apa jud? Muni among pag-update sa sapa. Pagkadaghana na maog kuha. Pero gamay na lang kain tubig, nangamatay ang mga uyabang. Uyabang. Ano ba mo ani? Yun siya ay uyabang. Ako kay mikuhang uyabang. Ang taga-bukid na siguro yung nakailaani nga uyabang. Yummy! Dagko.